Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin terus melakukan persiapan dalam menghadapi pemilu kepala daerah nang tinggal beberapa bulan lagi. Salah satunya melantik pengawas pemilu kelurahan. Ada 52 anggota Panwas Kelurahan nang nantinya turut bertugas melakukan pengawasan wan penindakan dugaan pelanggaran pilkada di Kota Seribu Sungai ini. Garing 2020. Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin melakukan persiapan dalam menghadapi pemilu kepala daerah nang tinggal beberapa bulan lagi atau September 2020 nanti. Salah satunya melantik pengawas pemilu kelurahan di Restoran Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani, Pal 3, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari, Jumat 13 Maret 2020. Ada 52 anggota Panwas Kelurahan nang nantinya turut bertugas melakukan pengawasan wan penindakan dugaan pelanggaran pilkada di Kota Seribu Sungai ini. Banjarmasin Tengah, nomor 001 garing K titik Bawaslu Prop titik KS garis mendatar Mawi garing 2020. Melantik saudara-saudari anggota Panitia Pengawas Pemilihan Umum Kelurahan se-Kota Banjarmasin akan melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku, selalu memberikan rahmat kepada kita semua. Amin. Banjarmasin, 13 Maret 2020. Atas nama Panitia Pengawas Pemilihan Kecamatan se-Kota Banjarmasin, dicap dan ditandatangani. Ketua Bawaslu Banjarmasin Muhammad Yasar wayah takoni Prima TV berharap anggota Panwas Kelurahan nang baru dilantik mampu melakukan tugas kepengawasan secara maksimal. Menurut Muhammad Yasar, pekerjaan awal Panwas Kelurahan adalah melakukan verifikasi faktual calon perseorangan Pilwali 2020 pada 25 Maret nanti. Muhammad Yasar menegaskan anggota Panwas Kelurahan wajib memiliki komitmen wan integritas wan mampu bekerja secara maksimal wan berkoordinasi dengan Panwas Kecamatan. Selanjutnya soliditas, ya kan, soliditas dan sinergitas ini penting bagi Panwas Kelurahan yang sudah dilantik. Harapan kita, ya, semua tadi yang kita sampaikan ketika sambutan ini bisa diterapkan, bisa dijalankan untuk pilkada ke depan yang lebih baik. Nah, tugas bagiannya awal-awal nih? Tugas mereka yang menunggu paling awal, insya Allah nanti di tanggal 25 mereka akan melakukan verifikasi faktual, ya, untuk calon perseorangan. Mereka akan mendampingi PPS nanti yang sudah dilantik di tingkat KPU. Mereka akan melakukan sensus, ya, sensus untuk dukungan calon perseorangan dari tanggal 25 sampai tanggal 15 April. Kalau pengawas kelurahan ini kawa menindak sudah lah di lapangan lah. Mereka sama, ya, mereka mempunyai kewenangan nanti pencegahan, penindakan, ya. Kemudian juga untuk penanganan pelanggaran tentu koordinasi nanti dengan Panwaslu di tingkat kecamatan. Terpisah, Ketua Panwas Kecamatan Banjarmasin Utara, Rozi Maulana menyatakan, sebelum bertugas wan turun ke lapangan, Panwas Kelurahan akan dibekali terlebih dahulu ilmu pengetahuan tentang pemilu, termasuk cara pencegahan wan penindakannya. Mereka bekerja diwajibkan selalu berkoordinasi dengan panitia pengawas kecamatan. Jadi apa yang ditemukan di kelurahan dikoordinasikan dengan kecamatan begitu. Setiap hal, setiap setelah mereka melakukan pengawasan, mereka ada membuat laporan hasil pengawasan atau LHP. Nah, di LHP itu diberikan kepada panitia pengawas kecamatan, lalu kita laporkan lagi kepada Bawaslu Kota Banjarmasin berjenjang. Sementara itu, setelah dilantik, anggota Panwas Kelurahan ini akan mengikuti bimbingan teknis 14 hingga 15 Maret 2020 di Hotel Best Western, Banjarmasin.